Bonjour, bienvenue dans Hire Me sur Tikivid. Je suis Chazé, responsable développement RH, et je suis là aujourd'hui pour vous aider à réussir vos CV et vos entretiens d'embauche. في les dernières capsules شفنا مع بعضنا كيفاش نحضروا السي في نتاعنا et la lettre de motivation. اليوم باش نشوفوا كيفاش نبعثوا une candidature perfect. انا خديت الدبلوم تاعي اليوم وحضرت السي في نتاعي وباش نبدا نفركس على خدمه. وين نفركس على خدمه؟ باهي. اول حاجه نبداو بها بالطبيعه لي كانو دو ريشيرش العاديين تاعنا اللي هما لي سيت دومبلوا اللي موجودين في تونس الكل واللي نعرفوهم الناس الكل. ensuite حاجه مهمه ياسر اللي هي نعملوا ان كونت لينكدين. علاش نعملوا un compte LinkedIn? Et c'est quoi l'utilité de faire un compte LinkedIn? Est-ce que c'est très important de le faire? Eh ben oui. Un compte LinkedIn باش يحلك برشا بيبان. علاش؟ الكونت LinkedIn نتاعنا ينجم يكون السي في نتاعنا. فما plusieurs recruteurs يمشيو ديريكتومون يفركسوا لي كانديدا نتاعهم على LinkedIn. Avec Alej, c'est très important باش نحطوا une photo professionnelle sur LinkedIn aussi. Et c'est très important de mentionner notre parcours académique ou les stages اللي عملناهم. على خاطر finalement le profil LinkedIn نتاعنا باش يكون السي في نتاعنا في الريزو سوسيال هذاك. بعد ما نعمل الكونت LinkedIn نتاعي je vais commencer par ajouter عباد من السيكتور نتاعي. مثلا انا je travaille dans le secteur bancaire, c'est très important d'ajouter des personnes اللي يخدموا في السيكتور بانكير في تونس. علاش؟ على خاطر اولا ça va me permettre de voir les actualités concernant ce secteur. وثانيا وقت اللي تبدا فما une offre d'emploi ينجموا يكلموني directement. Avec علاش c'est très important d'avoir un compte LinkedIn ou surtout مش juste un compte LinkedIn فيه اسمي ولقبي وتصويرتي. non, نحط tout le parcours نتاعي et j'essaye toujours d'être active على LinkedIn. انا اليوم بديت نفركس ولقيت une offre qui répond parfaitement à mon besoin et à mon profil. حضرت السي في نتاعي، حضرت lettre de motivation personnalisée كيما حكينا في الكابسول اللي فاتت، وتوا باش نبعث الميل دو كانديداتور نتاعي. كيفاش نبعثوا الميل دو كانديداتور؟ فما برشا حاجات لازمنا نثبتوا فيهم. اول حاجه ما نبعثوش ان ميل فارغ نحط سي في ولتر دو موتيفاسيون وباي باي. نو. ثاني حاجه مش وانا قاعده انا وصحابي في القهوه نفركس جات قدامي اون اوفر دومبلوا نحل تليفون نعمل ترانسفير من التليفون لا بونجور لا كورديالمون لا حتى شيء ونقولش بهم ما كلمونيش. كيما الريكروتور ياخذ وقته avant de publier une offre d'emploi باش انت كي تجي تفركس تلقى لي انفورماسيون نيسيسير الكل انت زاده لازم تبعث له une candidature correcte. Un autre point très important. ديما في les offres d'emploi يقولوا لنا ابعثوا CV plus lettre de motivation avec la référence suivante. راهو كي يحطوا لنا الريفيرونس لازمنا نبعثوا الميل نتاعنا وفي لوبجي دو ميل نحطوا الريفيرونس هذيك. علاش؟ على خاطر الريكروتور ساعات يبدا يفركس في 5 ولا 6 بوست فرد وقت. كي تحط له انت الريفيرونس يعرف انت pour quel poste vous êtes en train de postuler. Le point bonus نتاعنا اليوم هو les candidatures spontanées. ساعات ما فماش une offre d'emploi والا ساعات نرى une entreprise اللي تفركس في un poste junior par exemple alors que انا je suis senior mais l'entreprise هذيك m'intéresse على الاخر. شنو نعمل؟ وقت اللي l'entreprise تبى تفركس في poste junior وتقول راهو aucune expérience n'est exigée, ما نجيش انا avec un CV فيه 20 ans d'expérience نبعث الكانديداتور نتاعي. علاش؟ على خاطر tout simplement ils vont pas regarder votre candidature. في الحالة هذه شنو نعمل؟ في الحالة هذه نبعث une candidature spontanée. كي نبعث une candidature spontanée j'ai plus de chance باش يشوفوا السي في نتاعي. علاش؟ على خاطر كي نبدا انا نفركس في ان بوست جونيور ويجي قدامي ان سي في فيه 20 ans d'expérience je vais pas regarder. خاطر الريكروتور راهو يبدا يزرب كيما قلت لكم ساعات يبدا يفركس في 5 و 6 بوست فرد وقت. باغ كونطخ كي نبعث une candidature spontanée حتى كان انا ما عنديش بوست وحتى كان votre CV ne répond pas للبروفيل اللي انا نفركس عليه توا je vais dire tiens c'est une candidature intéressante, je vais garder ça dans ma base de données. Donc n'hésitez pas, je t'aborde une candidature spontanée, on sait jamais. C'était tout pour aujourd'hui. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à mettre des commentaires. À la semaine prochaine sur Hire Me.